nak. Kay Marie. Kiss daddy, kiss. Hug. Hug daddy. Hug. Love mo si daddy? Oh, yung picture kayo ni daddy, picture. Love. Love mo, love. Picture kayong dalawa. Dun. Sa side, nak. Sa side. Ayun o, tama si daddy. Nakanguso lang. Huwag kang nagdum. Nak, ayun. Ano eh? Jem. Ayun daw o. Ganon. Ganon. Paano matulog si daddy, nak? Ganon. Paano? Daddy. Kantahan mo daw si daddy ng ABC. Bilis. ABCD. Kantahan mo si daddy. Very good. Where is letter K? Turo mo ang K.